Channel Minang, puta lagu Cek Dan. Iya. Babaliak baliak, Tere, ya? Iyo, Da Malin. Kalau tadi awak lah dak baputa pulo lagu untuak fan awak yang di rumah kini. Alah. Kini ko baliak-baliak samo baliak ka Kintani. Kintani, Kintani. Barang Tek Roy. Oi, kalau boleh tahu, Da Malin, kini ko namo panjang Kintani a kini? Dia panjang. Kintani mewangi sepanjang hari, acok mandi pagi, dak samo je Tere dah. Acok mandi pagi tu jarang mandi. Itu Tere, itu macam ni, jadi sabik Tere lah. Kami se kembaran tadi kecek Kintani. Iyo, kami ko kambar. Iyo, samo. Jadi kalau tatanyo Kintani namo panjangnyo apo Kintani tu? Namo panjang Kintani, Kintani. Ndak, ndak. Namo panjang Kintani, Kintani Putri Media. Ah, ndak rancak namonyo. Kintani. Samo je Tek Roy, Tek Roy Putri Media. Indak, kalau Tere namo Tek Roy Saripudin Arifin. Indak. Itu namo. Kalau Kintani, Kintani Putri Media. Kalau Ete, Tek Roy Putra Media. Hah? Tapi memang jauah beda. Saudara laki-laki. Iya. Antaro langik jo bumi. Tantu iyo, jadinya putri itu putra. Tapi nan iko ko nan putri. Ah, adalah. Oh, ko mas. Tek, Pak tanyo lu, Pak, ni, Kak. Oh, Kintani. Kalau Malin boleh tahu lagi ni, ko iko iko album yang ado kabarang. Album kami. Nah. Kaba ado album? Album Kintani lah duo. Duo? Duo lah yang kaduo. Yang pertamo apo dulu tu, Kintani? Yang pertamo tu judul lagunyo Uda Sayang. Judul albumnyo Uda Sayang. Kan dak Malin doh, udanyo doh kan? Ndak doh, Uda Sayang. Ndak Da Malin ge doh. Oke, GR Da Malin mah. Tapi tadi Kintani ngecek Uda Sayang, mancaliak ka Malin tadi. Uda Sayang gitu. Uda Sayang tu caliak. Tapi kan mancaliak ka Malin tadi tu. Oh, kalau Uda Sayang. Oh, itu. Tu kalau yang album yang pertamo tu judulnyo kan Uda Sayang. Itu produsernya, sia memproduksinyo tu? Mama Tatam. Oh, Mama. Mama langsung. Tu bisa lah, Tek, bisa tu jo Mama lo tu. Eh, boleh lah, Tek, mau Mama tu. Iyo, beko panggia Mama. Berarti namo aponyo Kintani Record gitu? Kintani Production. Kintani Production. Oh, Kintani Production. Tapi Malin ndak picayo doh, nak. Masalah Malin di rumah, Malin caliak dari album tu rancak bana suaro tu ni tarang. Deh. Iyo. Cubo Malin tes, Wak danga, Tek, lu nak danga. Do. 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 Ha. Do. Do. Ah, baru akan mangecek Kintani ko penyanyi, cek awak ko hanyo do, do, do. Bantuak main bosedo sajo. Pacar lah mau sedo. Ah, tapi ko nan sabananyo leko Da Malin. Nah, itu dah. Ah, Malin gini lagunyo yang pertama Uda Sayang, nak. Iya. Uda Sayang tu di album pertama. Yang kedua? Yang kedua tu judul albumnya Dari Hati ke Hati. Dari Hati ke Hati ya. Dari Hati ke Hati. Mati ya? Hah? Mati tu. Cek, taduduak ndak? Kini Da Malin hatinyo doh. Ada, cuba kini nan tadi bawa dulu, Uda Sayang atau Hati-Hati? Cuba danga lagu ni. Hati-Hati. Lagu dari itulah ndak, dari Kampung Asa. Ha. Itu ado lagu Hati Nan Cabiak di album kaduo. Malin cabiak balok lah, ha? Hati Nan Cabiak Da Malin. Jan manyinggung Malin jo, Malin nan cabiak. Di talingonyo tu ngenek, kan ngenek tu mah. Da Malin, Da Malin. Tes. Tes, tes. Cek sound. Tes danga. Alai. Apo tadi judulnyo? Hati Nan Cabiak. Nah, tu Malin cabiak je nyo. Iya. Hati Nan Cabiak. Oh, Hati Nan Cabiak. Hati Nan Cabiak Da Malin. Cabiak. Nah, adalah kalau Hati Nan Cabiak ko masih ado lo, kalau nak namonyo Haji Padil mah. Haji Padil tu acok hati cabiak. Banyak nak bawa. Ado nyo muko ko nampak mah. Ah, imbau, bawa beko imbau yo. Imbau kenalan nyo nak. Ah, cubo stek lah, yang stek lagu tu lo Kintani. Ya, yang apo, Hati Nan Cabiak? Iyo, Hati Nan Cabiak. Bah, Kintani. Ayo kumbu. Deh, deh, Allah. Tadi, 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 salang. Ndeh, ndeh, dah, takana juo batiah haluo, galamai lamak rasonyo. Ondeh, Mak. Bamulo tumbuah sayang, baniahnyo cinto. Deh, merdunyo, leh. Kasiah bamego jo inai budi bahaso. Mantap. Batang tabik luak 50, ondeh cinto. Kito basaksi jo gunuang sago. Ah, Kintani. Itu judulnyo Hati Nan Cabiak. Iyo. Penciptanya Malin Nan Cabiak. Ndak tahu kecek, cuma Malin Nan Cabiak dah. Eh, Hati Nan Cabiak, salah, salah. Salah sabut. Luak 50. Mana saya tahu lagu itu rasanya. Lagu lamo. Lagu lamo tu. Siapa pencipta kok ya? Penciptanya salah seorang penyanyi Minang je. Ya. Namanya Tris Chandra. Ha, ndak tu. Tahu Tris Chandra sia urang eh? Indak. Ndak tahu dah? Indak. Malin Tiri. Malin Tiri Tris Chandra. Tu Kintani. Penciptanyo pencipta lagu senior. Ya. Yang dari Balingka itu yang menciptakan lagu Batu Tagak, Bapak Syahrul Tarun Yusuf, yang lebih dikenal Satayu ya, Bapak Satayu. Yang lagu banyak. Kalau mancaliak, Kintani di album yang kaduo itu bara lagu Kintani dalam? Kalau yang di Ado baduet atau ndak? Ndak. Memang full sorang? Berarti solo. Ada Malin? Untuk album katigo bisuak harus baduo lah itu. Jo sia tu? Dan jo TR jo Malin sajo. Lagu duet. Lagu duet harus sobek. Dan Malin untuk visualnyo se lah. Oh, untuk visual. Oh, visual. Produser itu mama yang macian speaker. Oh, tu dia. Iya. Ndak speaker tu. Ah, tu? Hah? Macik baju Kintani. Kintani, jadi memang lagu dalam album tu memang full, Iya, full Kintani sampai dalam tu isinyo, gitu ya. Itu biasanya syutingnya di mana sajo tu? Di Payakumbuah, sadonyo di Payakumbuah. Patut lah. Sekitaran rumah, termasuk di yang Batang Agam, yang Harau, yang Berarti syutingnyo di Payakumbuah. Rekamannya di ma studionyo tu, Kintani? Alhamdulillah, Tatan ado mini studio di rumah. Aduh, alhamdulillah, Mama. Alhamdulillah. Ih, berarti Mama tu memang yo produser. Mama tu hebat. Alhamdulillah. Mendukung anaknyo, kan? Kini, Tere, cubo tanyo pulo, Tere. Oi. Itu maambiak album di antaro album yang pertamo, di album yang kaduo tu bara lamo jaraknyo gitu? Jaraknyo mungkin setahun kurang, setahun 10 bulan. Setahun jaraknyo itu. Heeh, setahun kurang. Kalau ciek album tu kiro-kiro bara bulan mambueknyo? Memprosesnyo gitu. Dek Tatan ko rekamannyo di rumah, ha, tu adolah yang maleh-maleh, ha, kayak gitu. Jadi, makonyo lamo, makonyo lamo. Jadi, kalau sebenarnya yang lah siap tu 5 bulan bisa mungkin. Tapi dek Tatan tu kan palalok ndak, Tek Rai? Iya. Wak jaleh palalok baduo ndak? Palalok, kami samo palalok. Berarti Kintani kini ko kalau ado panggilan-panggilan misalnyo ado job-job nyanyi tu lah diterimo job-job tu ndak? Alhamdulillah lah. Ah, tunggu lu, Da Malin. Mak tanyo lu, Da Malin. Apo tu? Kintani ko di ma tinggalnyo kini ko? Ini di Padang. Iyo. Ah, lai di Padang, Da Malin. Oh, berarti di Padang, berarti bisa dibaok nyanyi mah? Iyo, bisa dibaok, Da Malin. Acara di, apo, di acara di Banda Buek bagai, di Banda Bakali? Banda Buek di Indaruang. Indaruang maksudnyo, oh, acara wedding baralek lah. Kalau Malin ko acaranyo luar biasa sadonyo. Aduh, duet lah, wak. Ah, bisa baju warna apo? Ijau. Ijau. Ah, iyo, Da Malin kuning. Ijau. Kalau Tek Rai itam aja sih. Eh, jan. Jan ni, tapi ijau kecek Da Malin tadi mah. Kayaknya adalah bungku lagu Limau Kiriman Urang. Jan, samo-samo ijau baju awak tu. Tapi samo artis nah. Jadi kalau Malin caliak lah kini memang, untuk saya, untuk penyanyi memang kayaknya memang lah siap tampil. Iya, itu kalau misalnya dandanannya seperti make up atau apapun itu memang make up sorang atau baa? Alhamdulillah, make up surang. Karena kalau make up urang beko kan kayak waktu, biaya. Kalau make up surang kan awak jadinya mandiri. Seperti kayak awak bisa cari yang cocok di awak. Cocok dengan warna baju awak. Heeh, awak bisa, bisa mencocokkan suasana. Nah, begitulah. Kalau ni boleh, Da Malin di make upan bisa. Alih perai tu? Eh, oh, ndak bisa, ndak bisa. Ini di Bali, saudara. Nah, badak di Bali, badak di Bali, lipstick di Bali, di Bali, gincu di Bali. Nah, itu kita nih. Kalau mau caliak memang untuk penyanyi memang lah terima job, memang lah siap tampil itu nak. Alhamdulillah. Dari kostum-kostumnya memang kostum yang dipakai ko memang kostum Minang atau baa rencananya? Iyo, soalnyo dek Ama Kintani seorang bundo kanduang. Jadi yang pencinta mama tu, yang mungkin bisa dikecekan kental jo adat gitu. Kayak mama tu pakaian Minang, bahaso Minang gitu. Kalau lagu Minang gitu. Pokoknya kayak tolonglah lestarikan. Kayak anak-anak kini tu kan lah Lah lupo nyo jo yang itu. Mungkin kalau menurut Kintan, baju basiba tu ndak rancak, bisa Mama modelkan, kayak gitu. Mama jadi dimodifikasi, dimodifikasi, tapi tetap dengan konsep Minang gitu. Berarti arti kato kalau caliak penyanyi dulu, penyanyi kini kan ado bedanyo tu Kintan ni. Dari segi pakaian kan ado yang tabuka, ado baju yang tabuka bagai nak Tek Ros. Soalnyo Tek Ros ko dulu mantan penyanyi ko lah. Andeh. Jadi mungkin bajunyo katonyo kalau dari Kintan ni kalau baju-baju yang tabuka kini tu pantas nggak dipakai penyanyi? Kalau menurut Kintan ni surang, karena waktu menyanyi Minang tu, kan pastilah awak tahu adat-adat Minang, pepatah-pepatah Minang tu, baa yang pakaian seorang gadih Minang, begitulah. Jadi kayaknya kurang pantas kalau menurut Kintan ni sendiri gitu. Kayak begitu. Tapi Tek Ros. Iyo, dah mari. Paling namo deko namo Malin Cari ya. Untuk Ya, sebenarnya itu. Kami dari iduang se kanyang padi Malin cari. Dek gadang. Dari mato kanyang padi Malin. Bulu mato. Bulu mato kanyang padi Malin. Lihat nampak senyumnya. Aci senyum sek tadi. Samo je Tek Ros. Ha, mirip. Kembaran. Kami ko kembar. Ndak, agak takajuik Malin mancaliak masih Tek Ros senyum gitu. Baa tu? Aku ado nan aneh gitu. Ah, rasonyo nan aneh. Sanak langsung pipi Tek Ros tu manih bana, samo jo Kintan. Jadi memang dari segi pakaian memang nyo pakai konten Minang sadonyo. Iya. Karena tu rancak. Berarti wak nan Minang adat tradisi Minangkabau nak Kintan ni. Jadi sekalian melestarikan yang misalnya yang urang anak-anak kini tu keceknyo itu pakaian amak-amak keceknyo. Padahal anak mudo pun bisa, tapi dengan model yang anak mudo suko gitu. Ado Kintan ni, beko baliak babincang nak Tek Ros ya. Iya. Kini wak puta pulo lagu nan ka diputanyo dek karakter awak kini ko. Lagu yang luar biasa, mungkin Vera lah menunggu pulo kini. Ah, lagu nan ka diputa untuak berikutnyo je. Ah. Dan sanak, kini jan kama, Kintan ni jo Tek Ros, jo Malaysia akan kembali setelah yang ciek iko. Jan kama, tetap di Kucing Minang. Puta lagu ciek dah. Lieklah, oi sanak, si jariang lawak, baitu kusuiknyo paratian, baitu kusuik paratian. Iyolah denai cubo ka rantau baurang, buruak juo nan tasuo di diri denai. Sansailah kini denai jadinyo. Badabualah ombak mahampeh pasia, bakcando tangih dalam ati. Tabayanglah ranah jo tapian, kampuang lah lamo den tinggakan. Oi mande kanduang, tolong doakan denai. Iyolah sansai di rantau urang, antah pabilo nak ka pulang. Badabualah ombak mahampeh pasia, bak cando tangih dalam hati. Tabayanglah ranah jo tapian, kampuang lah lamo den tinggakan. Oi mande kanduang, tolong doakan denai. Iyolah sansai di rantau urang, antah pabilo nak ka pulang, antah pabilo nak ka pulang.